Kaiba, katabang, kasurog, asin panalmingan. Estasyong may tuyong makapagpabago, makatao. Asin mairepresentar ang kada individual sa kabikulan. Lihitimong mga impormasyon na aga pasana, dapat nang maaraman, dapat nang antabayanan, respetado, mapagkakatiwalaan asin subok na. Bicolnet TV, may panenintugan, daintig kakampihan paduman sa progresibong kabikulan. Sa dilim ng kahapon, usbong ng liwanag sa atin ngayon, estasyong magmumulat sa Bicolano, magbibigay pag-asa sa ating puso. Sa Bicolnet TV, hatid ay serbisyo, balitang puro-puro at alarmismo. Marami nang natulungan, marami nang napagsilbihan, maghahatid ng karunungan, maghahatid ng katotohanan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Bicolnet TV. kaiba, katabang, kasurog, Asin panalmingan. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicolnet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Mahal na Ama sa Langit, lumalapit ako sa iyo nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa Bicolnet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin sa kaloob ng media na maabot ang malalayong lugar ng mundo na may mga mensahe ng pag-asa at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad at maging ang kanilang buhay upang ilantad ang kawalang katarungan at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala ng mabuting balita upang malaman ng lahat ng tao ang masaganang buhay kung saan tayo nilikha at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan sa kapangyarihan ng banal na Espiritu para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Kong Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda.
noon ka ito hanggang unya nagtatabang Joey! Si Kong Louie Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tumtakalbay, progreso ang dara. Tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas palad sa pagtabang maasahan ta. Pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angsiang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hardrax Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Uyo na ang programang mataunin kalinawan sa mga issues ka na daw ma-informar ka mga mapanahong issue, edukasyon, politika, ekonomiya, asin iba pa. Mabareta on the spot. Programang mamadigos kan mga gibong kabalbalan, alagad mataunin magsaludo sa may mga tultul na gibo. On the spot. Pag-iriba ang lalaki mahilig sa gay. Tony K. Gistone Kiliste sa On the Spot. Digdisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolan Worldwide. Kaiba, katabang, kasurog, asin panalmingan. Estasyong may tuyong makapagpabago, makatao, asin mairepresentar ang kada individual sa kabikulan. Lihitimong mga impormasyon na aga pasana, dapat nang maaraman, dapat nang ang tabayanan, respetado, mapagkakatiwalaan asin subok na. Bicolnet TV, may panenintugan, daing tigkakampihan paduman,
sa progresibong Kabikulan. Sa dilim ng kahapon, usbong ng liwanag sa atin ngayon, estasyong magmumulat sa Bicolano, magbibigay pag-asa sa ating puso. Sa Bicolnet TV, hatid ay serbisyo, balitang puro-puro at para mismo. Marami nang natulungan, marami nang napagsilbihan, maghahatid ng karunungan, maghahatid ng katotohanan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Bicolnet TV. Kaiba, Katabang. kasurog, asin panalmingan. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicolnet TV. Kasurog, kan Bicolano Worldwide. Alright, mga tugang, Philippine Standard Time, 17 minutes, makalipas po ang alas 10 nin pagka-morning. Welcome po, digdi sa tuyang programa. Welcome po, digdi sa tuyang pag-iba-ibang ulan po tabi na aldaw nin Miyerkules. Ini po ang pang Miyerkules na edisyon. Miyerkules na presentasyon po sa tuyang programa. Ini po ang programang On The Spot, mga tugang. Nahiling po nito. Kapaagi po yan kan Bicolnet TV. Siyempre sa pangalan po kan Bill the Persa, kan Bicolnet TV. Siyempre sa pangalan po kan sa mga station manager Maestro SM Nala doon din po sa main studio. Siyempre mga tugang, hindi man po sa sakuyang studio, hindi po sa sakuyang remote studio. Ako po tabi ang sendong makakasabay. Ako po tabi ang sendong pwedeng nakakasabay. Hindi po sa laog kan sa sakuyang programa. Tony Chris mga tugang at your service. Sige mga tugang, good morning, good morning, good morning, good morning. Kumusta, kumusta? Kumusta po tabi ang sendong pagkaldaw ng Miyerkules? Kami po naglalaom. Nayaon po kita sa marhay na kamurugtakan sa mga oras na ini. Harayo po tabi sa kadinalasan. Ayaw. Harayo po tabi sa kapahamakan. Harayo po tabi sa kahilangan. Ayaw. Petsa, ano na ba kitang petsa ngayon? Petsa 25 na po. Petsa 25 sa bulan na Setyembre 2024. Makaskason ang oras, makaskason ang panahon, mga tugang. Natatanda na sa mga tugang na pirangal daw. Bago po mga tugang lumagapak po tabi ang filing of certificate of candidacy. Pagurulayan tayo mga tugang, ano ba ya, si Rizay ang satuya na abangan na malansar mga tugang, mga nag-aambisyon na maglaog po mga tugang sa biga politika para po yan mga tugang sa 2025 midterm election. Anyway mga tugang, bago kita magpasiring sa tuyong mga pag-restomya, good morning po, muna dyan po sa tuyong mga parantabay, dyan po sa First District of Albay. Kumusta po tabi? Diyan po tabi sa Banwaan po tabi kan TV, Malinaw, diyan po sa City of Turulab. Good morning po tabi. Kumusta po tabi ang sa mga parantabay diyan sa syudad po tabi kan Tabaco. And also diyan po sa Banwaan kan Malilipot. Good morning po tabi kay Mayor Sinon Bulante kan Malilipot Albay. Good morning po tabi diyan sa inyo. Siyempre,
Yan po mga tugang sa panuan man po tabi kan baka kay malahay na pagkamalay sa suloy mga palantabay. Yan po kay Mayor Edsel Vallesa. Good morning po tabi sa po yung mga palantabay dyan po tabi sa Banwaan po tabi kan baka kay Albay. And also dyan sa Santo Domingo, may nagbutwa ng kalaban ang incumbent mayor. Igwa na ba? Kinagluwas na pangaran. At yan kapag inostoryahan taan mga tugang. Kami nagarapot sa tuya sa Banwaan kan Santo Domingo. Well anyway, di man kita masyadong updated yan. Pero taga Santo Domingo kaya, pero di ka updated. Good morning sa mga taga Banwaan kan Santo Domingo. At yan pagbabalikan tayo ang mga istorya ngayon. And also, good morning po mga tugang dyan po sa siyudad ng Legazpi. Pasiling po dyan sa Tercer Distrito Kang Albay. Mabuhay po tabi ka mo sa mga palantabay niya dyan. Good morning kay Libon Vice Mayor Mark Saison. Good morning po. Nahiling ka kang nakaagi po tabi na Sabado, Domingo. Doon po sa pagbisita man ni Kirubin. Good morning kay Libon Vice Mayor Mark Saison. Soon to be future mayor mga tugang. Diyan po tabi sa Libon, Albay. And also good morning man kay sa opisina po tabi ni Kong Didi Cabredo. Diyan po tabi mga tugang sa 3rd District of Albay. Good morning kay sa Chief of Staff kay Ma'am Shai Cabredo, and sa gabos po tabi na yaon po dyan sa opisina ni Kong Didi. Good morning po dyan po tabi sa Banwaan po tabi kan. Dyan po tabi sa opisina ni Kong Didi Cabredo. Sige, happy birthday mo na po tabi sa gabos yung nagsisilibran kan sa mga birthday today, September 25, 2024. Sa gabos po na nagsisilibran kan sa mga birthday today, happy birthday. Libuhon sa na po tabing simple, and sa ito po tabing selebrasyon. Ang importante mga tugang, dahil po tabi makalingaw, magpasalamat po sa tuyang nagurang dahil po tabi makalingaw, na magpasalamat po sa mga blessing na itinataon na re-receive ninyo. Mapasabit man po yan. Pagdakula, ipagpasalamat na po yan sa tuyang kagurang. Siyempre, happy fiesta po duman sa may mga kapiestahan po sa mga oras na ini. Ano pa man, sabi ito na nga kung igwaman sana, ipaghiras, kung igwaman sana po tabi, mangimbitar. Kung wala, okay lang yan, lilipas din yan. Siyempre mga tugang, happy anniversary po sa may mga anibersaryo ngayon na pagkaldaw. Ano man po tabi ng anibersaryo, ano man po tabi, ang sendo po tabi pinagkakasilibutan sa mga oras na ini. Lugod po tabi, maging ligtas sa simaging paralyong po. Ang sendo po tabi na sa celebration, ngayon po tabi na pagkaldaw ni Miyerkules. Siringman naman po mga tugang, sa tuya po tabi ng mga kababayan na igwa po tabi ng mga kamunduan, igwa po tabi ng mga gadan. Siyempre po, siringkan dati ang programa nili and ang Bicol Net TV padagos po na nagpapaabot man ka sa mga pagkikidumamay. Pati isumaro po sa sendong mga kamunduan. So may mga gadan, condolence. Siringman mga tugang, duman po sa tuya mga kababayan na yaon po sa banig ng kamatayan, yaon po sa manlain-lain na hospital. Sabi ito na nga mga tugang, anuman po nakabinipisilan, anuman po ng mga negatibong nangyayari po dito sa tuyang palibot, ang gabos na giyan mga tugang, igwa po tabi ng katapusan, igwa po tabi ng hangganan. Kaya pero misa na po kita, fight sana. And kung kaya pa man, pugul-pugulan mo na po mga tugang, sabi ito na nga dipicil po ang sitwasyon, dipicil po ang panahon ngunyan, magastos po ang mabuhay, mas magastos po mga tugang kapag namaaram na po sa kinaban. Kaya permisa na po kita mag-isip din positibo. 0963-711-4989. Again, it's 0963-711-4989 para po sa mga gusto magsabay, gusto po magpartisipar, gusto po maging parte. Kan sa tuyang programa ng na pagkamanay, yan po ang sa tuyang numero. Hindi yan yung komunikasyon, bukas na bukas mga tugang. Handa po tabi na akomodaron, ang sendo po tabi na mga concern, ang sendo po tabi na gustong ipaabot, hindi po sa loob sa tuyang programa, and ipaabot mga tugang duman po sa mga nanunundan, suguon po tabi ninyo ako. 0963-711-4989 ang numero po tabi na pwede po tabi ninyong padarahan, kan sendo po tabi ng mga mensahe. Siringman mga tugang, pwede po kamo direkta na magpadala po ng mensahe
Ipadala sa mga concern, pagbati, asin iba pa. Diyan po sa comment box, comment section, ano, na makukuha po tabi dyan sa sentong mga monitor. I-type sa na po tabi ang sentong mga gustong ipaabot. Ako naman po ang bahala ka na magbasa sa pagpapadagos po kan sa tuyang pag-iba-iba mo niyan po tabi na pagkamarnay. And syempre, good morning ma'am sa mga nakaantabay po dyan sa page po kang Bicol Net TV Bakakay page. Good morning ano, sa mga nakaantabay and sa mga nag-aantabay, sa mga nagsusuro si Irip, and syempre sa mga nag-replay kan sa kuyang programa, maraming thank you po. Ano, Siling man, sa mga nakantabay po sa page kang On The Spot News TV, nagsusuro si Irip man dyan sa Satuya. Good morning po tabi sa indaha. Pasensya na tamis minsan, delete ang mga tugang na nababasa po tabi ang sa indong mga mensahe. Wala kitang monitor dyan sa duwang page. Pero, apresyado ko po tabi, ang sa indo po tabi na oral daw man, pagsabay, oral daw man mga tugang, na pagtanaw, digdi po sa laog kan sa tuyang programa. Yeah? Sige, 26 minutos, makalihis po ang alas 10 din pa ka morning. Kumusta? Back to school na day. Back to school na mga tugang. After 2 days na wala po ng klase mga tugang sa mga nagkakapir ng mga eskwelahan. Sa manlain-lain po tabi mga tugang na lugares din sa tuyang probinsya. Dahilan po mga tugang kayo po tabi na transport strike, na nationwide transport strike, na daiman po nga ni mga tugang na mamati, o daiman po nga ni mga tugang na matian po din sa probinsya kang Albay. I don't know, no? Kung busy ba ang mga, sa sakuyang observasyon mga tugang, masyado bang busy sa mga concerned agency, mga tugang, sa pagmomonitor kayo na yun? Today namang nahalata, sayang baga kang aldaw mga tugang, sayang baga kang oras, nakuta na, sa tuyang mga kakian, mga tugang, yaon kuta na, yaon po kuta na sa indang mga eskwelahan. Primerong mga tugang, kaya nakaaging Lunes, ito so, primerong aldaw na ipinaglipat baga mga tugang sa online, online mga tugang, class, pag-suspended sa face-to-face class, dahilan mga tugang kaining transport strike. Pero dahil man po mga tugang ngani na mamati. Dahil man po ngani mga tugang na mati po digisa sa tuyang probinsya. Pero dahil lamang mga tugang siniirip lamang aning dyan sa provincial government. At sinta baga nagpaluwas mga tugang ning kasuguan na ilipat mga tugang so mode of class. Imbes na face-to-face ngaya, gibuhon tayo ngayang online. Dahilan ngaya sa epekto kayo ngaya na strike na dahil man nga po tabi na matian din po. Itong pa sa nakuta mga tugang na hiling na on the first day mga tugang na dahil man ito na nag-efektibo digde. The following day ko tayo, nag-resume na. Kaya, hindi na day ininaisipan mga tugang kanyaon po dyan po sa mga concerned agency, sa DepEd, sa provincial government, sa opisina ni Bay, sa opisina mga tugang ng gobernador. Daw today nilamang naisipan mga tugang na init na, sayang baga kang oras mga tugang. Sayang man baga ngayon na sayang ngayon nito, nag-online man, sabi ko na nga ni mga tugang, bako man gabos po may kapasidad na mag-online class. Kaya minsan namumroblema pa po mga tugang sa mga magulang and the student, sa mga estudyante mga tugang, apektado po kayo ni kada beses na nagkakaigwaling online class. Alright, bayain na yan. Pero sana, sa mga masunod po mga tugang na aldaw, kung igwa po ni mangyayaring siring kayo ng transport, sa siguro, sabi ka na nga ni, localize na sana po mga tugang. Dahil na po tabi pagrabuson. Kaya nararaot lamang po mga tugang ang diskante. Kaya kung puro na sana po mga tugang suspension of classes. Ang ipapautob mga tugang, gariday naman mga tugang na reparo. Sige, 30 minutes mga tugang makalihis. Alas 10 ng pagkamanay, ma-commercial muna kita. Ma-commercial muna kita mga tugang. Station break. Lumabintada kita mga tugang sa tuyang pag-restarya. Ngunyan po tabi na pagka-morning. Diyan sa nakamaw. Madali unsa na po ini. Mabiltada kita mga tugang makalihis po kayo nagkakapirahan. Tudikan albay
sa iyang inaksyonan. Mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan. Gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka ng albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntakalbay, progreso ang dara. Tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balad sa pagtabang maasahan ta. Pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Alright mga tugang, Philippine Standard Time, 32 minutes. Makalihis po mga tugang. And alas 10 ning pagkamanay, balik po kita sa satuyang programa. Balik po kita sa satuyang pag-restorya. Ngunyan po tabi na pagka-morning. Sige, lagi na po kita mga tugang sa satuyang pag-restorya. Kaso hapon, may good news ini alin. Marhay na balita ini mga tugang. Diyan po sa siyudad ng Legazpi, nagatindirman kita sa Ginibo po mga tugang na regular sesyon. Diyan po sa sangguniang pangmusod. Diyan po mga tugang sa siyudad ng Legazpi. And sa panginginot po mga tugang, first time mga tugang na nagsagibon ng regular na sesyon. Diyan po mga tugang sa siyudad ng Legazpi. Sa panginginot po mga tugang ni Vice Mayor, Acting Vice Mayor Council Lau Beltran. Si Brother Lau Beltran. Good morning po. Diyan sa opisina po mga tugang ni Acting Vice Mayor City. Legazpi City Acting Vice Mayor Lau Beltran. Good morning po tabi diyan sir. Good morning tabi Vice. Sige, magayong mga tugang sunaging tema kang Ginibo po na regular na sesyon. Kung saan mga tugang, aprobado na po mga tugang ini po tabi na pinag-upload na dugang na honorario mga tugang para po duman sa mga barangay health workers, duman po mga tugang sa mga barangay tanod, sa mga barangay sanitary aids, and sa mga ano po tabi sa barangay. Kaya aprobado na ini mga tugang sa ikatulo asin na huling pagbasa. Hindi po mga tugang na ordinansa na ipinagpasal mga tugang ni Legazpi City Councilor Honorable Sunshine Chua Imperial sa Ginibo po mga tugang na regular na sesyon kaso hapon. Naunang bita ng ordinance sa mga tugang, may tema na an ordinance granting 300 pesos increase monthly in honorarium to qualified barangay health workers, BHWs, barangay service, point of officer, BPSO, barangay nutrition scholars,
barangay sanitary aids, dyan po tabi mga tugang sa siyudad ng Legazpi. Gustong sabihin, so dati nindang honoraryo mga tugang madudungangan. Kaya ning 300 pesos increase monthly. May dalauman na sinda mga tugang na dugang po na makukuha po tabi ano sa Alaska. Sige, pasensya na mga tugang. Kulang kaya ako sa tao din game. Kaya, kulang kita sa tao. Habang nagpo-program, nagduduyan-duyan kita kang aki. Kaya naging mata. Nahiling mo na yan. Pasensya na, duman po mga tugang sa mga nakadangaw. Kaya, sige, sabi ko na nga mga tugang, dakulang tabang po ini. Dakulang tabang po ini mga tugang, duman po sa mga apod kini recipiente na di po mga tugang sa ipinagpasal na ini. Congratulations. Magayon ini na lakdang na pinagsagibo po mga tugang ni Councilor Sunshine Chua Imperial. Sigiling ta mga tugang diyan po mga tugang sa siyudad ng Legazpi. Ang mga councilor mga tugang may mga kanya-kanyang urad man talaga. Kaya, may mga kanya-kanya po mga tugang na mga magagayon po na mga pinagpaplano, mga kaisipan, mga tugang, para po mga tugang sa ikakarahay po tabi kan mga Legazpiño. Kaya, congratulations kay Ma'am Sunshine Chua Imperial. And siyempre mga tugang duman, siyempre lalo na duman po mga tugang sa mga beneficiary. Tangani po mga sabi ko na ngani sa panahon niyan dakulang tabang po ini. Kaya dakulang tabang po ini lalo na sa mahal po mga tugang kang mga barakalon. Batian mga honorarium baga po mga tugang kay ini po mga tugang na mga yaon po sa barangay. Sa radit man sana. Kaya, sa radit man sana po mga tugang, pero ang responsibilidad ninda, ang obligasyon po ninda, magabat. Magabat po mga tugang ang sindang mga nagiging obligasyon na pinagagampanan mga tugang sa loob po tabi kan mga barangay. Kaya nararapat lang. Kaya, magkakanigo sa na po mga tugang na magkaigwa po ng siring po kayo na madugangan sa inda po tabi na mariresibing mga honorarium mga tugang. Kaya 300 pesos honorarium dugang na apod kini honorarium po tabi ang sa indang mariresibing. Dakulang bagay ini mga tugang sa mga yaon po dyan sa barangay. Dapat, sabi ko na nga pero, sabi ko na nga mga tugang ini po tabi, napapanahon para po tabi itaw sa inda. Lalo na po duman, so nahihiling ta po tabi na mga nagpe-perform mga tugang tama. Nagpe-perform mga tugang kan sa inda po tabi ning trabaho, gagampanan po tabi ang sindang mga obligasyon sa barangay. Kaya, pero, igwa man kita na nahiling mga tugang na yaon po dyan ng mga in general inihan, bukasan na po mga tugang dyan po sa siyudad ng Legazpi. Igwa man kita na yung naririparong mga tugang na pakaraang kaang sa nama. Kaya, pakalanggaan siya ng mga tugang. Ano pa man niya kining? Kaya, pero, ini mga tugang nagibo po dyan sa siyudad ng Legazpi. Ano daw kung duman po mga tugang sa, kung kaya man sana, taram ko nag-agibat ini po mga tugang sa pag-aadal, kung paano po ang budget na ilalag po digil. Duman po mga tugang sa mga ibang mga munisipyo, ibang mga lugar. Baka pwede man po tabi mga tugang na
bako man ano no, bako man sa pag-arong, baka pwedeng i-adapter man mga tugang ang sirip po kining lakda. Ta sa sining kining paagi mga tugang, kung baga na ano po sinda, kung baga na motivate sinda mga tugang na magtrabaho ng gadning tama mga tugang. Gampanan po tabian sa indang mga trabaho sa barangay. Dahilan po mga tugang na mamati ninda na dahil po sinda bigpapabayaan po mga tugang. Kaya mamati ninda mga tugang na uy, narariparo ngaya kita. Ini ngayon na ipinagpasar ngayon ni Councilor Imperial, babalusan ta ngaya ini sa paagi kang pagigitang ngayang onesto, pagigitang maigos sa satuya ngayang mga sinumpaang trabaho. Sa paagi po kayan mga tugang ma-appreciate ninda iyan. Nakula po mga tugang na kaugmahan po iyan sa inda, and at the same time mas pagbubutihin nila mga kaibigan sa inda po tabi na mga trabaho sa barangay. Kaya congratulations once again na sa indo po tabi. Igwa na kamong lalauman na dugang po tabi na oraryo. Diyan po tabi sa syudad po tabi ng Legazpi para po sa mga barangay health workers, barangay tanon, so on. Basta gabos mga tugang na yaon po tabi sa barangay, matatawanan po yan ng dugang na honorarium na 300 pesos sa indo po tabi. Siguro magiging effective ini by next month. Mamamatay na ninda ini mga tugang. Sige, labyog kita mga tugang sa iba pang mga pag-istorya. Kasuhapon man ano? Good morning dyan po tabi sa Menro Office. Okay, Menro Office kan Bakakay. Nakasabay ta kasubago. Madali na pala ano, ma-reach so full capacity kan MRF dyan po mga tugang sa Banwaan po tabi kan Bakakay. So nag-isip po sinda ng paagi. Good morning ano kay Sir Justin De Leon. Diyan po sa Menro Office kan Bakakay. Very approachable mga tugang. Ini po mga tugang ano, nag-ibot sinda ng paagi. Sabi niyo na nga ni, madali na ngayon na umabot sa full capacity. Ito ngayang MRF. Kumbaga sa pinagtatapukan mga tugang, kan mga basura po tabi diyan po tabi sa Banwaan kan Bakakay. Saro mga tugang sa nahiting nindang paagi, epektibong gibuhon. Sabi, so ipinagtao sa inda mga tugang na sundo ngayon Disyembre pakuta na. Ito ngayon na ipinagtao ngayon sa muya na ipinagtao ngayon sa muya na permit. Duman ngayon sa MRF, kundi ngayon ang problema, madali na ngayon ma-reach so full capacity. Gustong sabihin mga tugang, masupay na. Sabi, December, pero pinaghihiling-hiling ninda mga tugang, sundo na sa po ngayon ini na Oktubre. Pwede siya na mapano na ini na MRF mga tugang sa pigdadalahan po kan basura kan bilog po tabi na Banwaan kan Bakakay duman po tigdalaad sa indang mga basura. Ngunyan, nagkaigwas inda mga tugang ning paagi saro sa solusyon na pinag-iisipan ninda na kasuhapon nga ni presente man sa ginibong regular na sesyon mga tugang sa sarong kumpanya, private company na ma-handle mga tugang na pagdadarahan po mga tugang kan sa tuyang mga basura hali po sa Ewa Beso ini so kumpanya mga tugang na expert kumbaga sinda po mga tugang so kumbaga nagtao po mga tugang ning nag-apply mga tugang, tama ba? Ano po mga tugang nagtaon ng proposal
manunungod po mga tugang hindi po sa waste disposal mga tugang diyan po sa Banwaan kan Bakakay Albay. Ngunyan, sabi ko na nga pinagtukad po mga tugang ini po sa regular na sesyon kaso hapon. And yun na ito. Sabi ni Menro Bakakay, diretso na ito. Iyon na ito mga tugang sa mga solusyon na gigibuhon po mga tugang para po masimbagan po ining problema sa basura po mga tugang diyan po sa Banwaan kan Bakakay. Sabi ta na nga ni magayon ini po mga tugang na napapag-ulayan po mga tugang ini po tabi na napapag-ulayan ini mga tugang na pag-abot po tabi sa basura. Para po mga tugang sabi ta na nga ni para po sa iba basura ngayaya, basura man sa ngayaya. Dahil hindi po mga tugang aram, kinakaipuhan na po ini, seryosohon mga tugang, matablada po ini mga tugang sa apod kini, sa Banwaan po tabi mismo. Sabi ko na nga kapag ini po mga tugang, uminabot po mga tugang sa punto na talagang napabayaan po tabi ini po na pagmanihar kan basura po, bako sa na po tabi mga tugang dyan sa Bakakay, ang mangyayari po kayo pwede po mga tugang na masuspender ang alkalde and so mga iba pa po mga tugang na mapapatunayan po tabi na nagpabaya sa sainda po tabi na mga tungkulin. Kaya iyan mga tugang ang saro po mga tugang dyan sa pilisir na mangyari. If ever po na magpadagos po mga tugang na mapabayan po tabi ang pagmanihan po tabi kan basura po tabi sa sarong munisipyo. Kaya ang sendaman po tabi na opisina pinagigibo ang daros like information dissemination, pag-abot po mga tugang sa no segregation, no collection policy, sa tuyang pagkikipag-istorya, nagpadala sinda mga tugang sa paagi po kan sa barangay, sa mga barangay mga tugang, nagkaigwa sinda ning nagpadala sinda ning letter to address ini po tabi mga tugang na pulisiyang ini na no segregation, no collection policy. Na-implementa ng mga tugang, ipapautob na po mga tugang dyan po tabi sa Banwaan ng Bakakay. Kaya taiyan pa lang mga tugang, ma-share pa sa naman, kapag ini po mga tugang, halimbawa nagpuuna po kita, o nagpuuna po tabi mga tugang ini po na pagtapok po kan mga basura, duman po mga tugang sa sarong private company, dyan po mga tugang sa Banwaan kan Daraga, duman po mga tugang ang sindang pinagdadaranggan basura kay itong private company, kapag may panan mga tugang segregated ang basura, sa pag pa lang kayan mga tugang, halimbawa umatapok ka sa private company, per kilo po iyan. Ngunyan, kapag iyan mga tugang desegregado, dahil na-segregate ng marhi ang basura, mas magabat po tabi ang timbang, mas nakula po tabi ang babayadan. Kaya, unlike mga tugang kayo ni po na segregated na, wala na po dyan sa mga nabubulo, wala na po mga tugang, separated dyan sa mga manlain-lain po na klase ng mga sa mga manlain-lain po mga tugang na classification kan basura, mas magian po mga tugang, mas dito na po tabi ang babayadan. Kaya sana, sa lado po tabi kan barangay, siguro so liga ng mga barangay president, magkakaigwaman ng pag-urulay kayo ni mga tugang para po sa proper dissemination, info dissemination mga tugang, na iedukar mga tugang ang lambang mga residentes sa tama po tabi na pagsegregar ng basura. Magpupuon po iyan sa barangay. Iya, madadagdagan naman yung trabaho. sabi kang tang kapitan. Madadagdagan na naman yan sa muyan trabaho bago. Madadagdagan na naman yan sa muyan trabaho bago ngayon mga sabi man kang iba. Ano ngayon madadagdagan? Nasa ngayon nagtatrabaho ka. Iyan sana. Na uni nga ngayon pag-abot sa ayam, mga stray dog,
dahil ngayon nasusolusyonan kang mga nagkakapir ang mga barangay chairman, mga barangay official. Hindi pa ngayon dumagdag na pag-abot sa mga stray dogs. Halimbawa pa, kung kamo po sa lado kan barangay, di po nindo kaya na apod kining kolektahon ini po mga tugang na mga ayam po na mga nagbalagaw-bagaw diyan sa indong barangay, ipaabot po nindo iyan sa alkalde. Ipaabot po nindo iyan sa apod kining agriculture, municipal agriculture office sa Mau. O tasinda po mga tugang aram ta may mga existido man sindang mga programa regarding po mga tugang diyan sa mga stray dogs. May programa sinda diyan kasi sinda man so may mga trainings, may mga know-how kung paano po mga tugang ang pagpunpun kay iyan ang mga nagbaralagaw-bagaw na ayam na iyan. Kaya kung day po tabi nindo kaya or day po natataraman so may mga tagsadiri po kan mga nagbaralagaw-bagaw na ayam na iyan, magpasiring po kamo sa munisipyo. Magpasiring po kamo mga tugang sa opisina kang agriculture, municipal agriculture office. Kangani po na mapag-urulayan po mga tugang iyan, na bagay na iyan. Kaya, makipag-coordinate po tabi kamo sa Office of the Mayor and sa Municipal Agriculture Office. Ngunyan, kangani mga tugang na di po kamo masabihan na napabaya kamo sa indong barangay, magkuha kamo ng documentation. Ayaw, na nagpasiring kamo sa opisina ni Mayor, nagpasiring kamo sa opisina kang Municipal Agriculture Office, magkuha kamo ng documentation. Magpicture kamo. Ano so kumauutan kang pagdumalindo, i-post nindo sa indong social media account. Tangani ng mapahiling nindo na kamo po tabi may pigigibo na paagi, intervention, tarog baga kayo mga tugang, one of the causes mga tugang, kadakol na mga nadidiskwento sa tinampoy sining mga ayam. Ngunyan, kung day po tabi nito kayo sa barangay, maghagad po kamo ng tabang sa Municipal Agriculture Office and sa Office of the Mayor. Sinda po mga tugang. Ngunyan, sabi ko na, magkuha kamo ng documentation, ipahiling nito na nagrani po kamo sa indang opisina. Ngunyan, kung day po mindayan aksyonan, kung day po tabi mindayan aksyonan, may problema po sinda kaya. Kasi, day man po kamo nagkulang sa lado po tabi kan barangay. Kasi pinagpaabot man nito sa concern na iyan, kung day nag-apalisip, kung day po mga tugang nag-tumalparte po sinda, ano ang pwedeng gibuhon nito kaya? Uro-uturuhon po tabi nito. Kaya, kami nakaurong kitang alkalde mga tugang, ansa iya po tabi tugon sa mga barangay, halimbawa pa day kaya ngayon, mag-report sa muya. Sana, magibuhan po ni paagi ini. Kaya, kamo po na, yaon po sa lado kan barangay, iyon po ang gibuhon nito. I-address po nito sa Mayor's Office and sa Municipal Agriculture Office. Taka mo po ang magtatarabangan dyan. Ipailing nito, magkuha ko ng documentation, i-post nito. Ipailing nito sa mga kabarangay nito na uyan ang aksyon na pigigibo nito. Pero kung di nga, kamong kigigibo kisiring kayan, kung di po kamo nagisiring, may lamang nito naisip ang bagay na iyan na mapuho mga tugang mga baragaw-bagaw na ayon dyan sa indong lugar, nako, ang apod po kan sa indo, mga pabaya. Kaya, mga pabaya po tabi ka mo. Aram ta po mga tugang, nasasabutan ta po na dipisil man po ang magiging mga role din daw bilang mga barangay official. Pero mga tugang, sa sadit na paagi mga tugang kuta na para po maibitaran ang mga siling po ganing problema, pwede baga po tindong gibuhon iyan. Pwede po ba ganito iyan na irani po tabi sa inyo. Tangani po na umabot man po ang panahon na magkaigwa po ng aksidente. Dahil po tabi ka mo mababasol dyan sa barangay nindo. Dahil po ka mo mababasol na dahil ka mo nag-a-action po tabi dyan. Kaya, iyo man sana ang gigibuhon nindo po tabi dyan. Gamitan yung common sense. Kaya, kung abo po nindo masabihan na naging pabaya ka mo, iro-iro na po ka mo. Kaya,
Baka ngunyan na ma-eleksyon pa nga tugang, masolusyonan na po tabi yan. Speaking kang eleksyon mga tugang, pirang aldaw na sa naman, ano? Maabot na po ang pagsunod kan certificate of candidacy. Mahihiling na po mga tugang dyan sa mga mag-aambisyon. Nag-aambisyon mga tugang na maglaog po sa bida politika. And dyan po madadangog ta. Mahihiling ta madadangog ta mga tugang. Pag inapot mo, ang sa mo ngayang mayroon din katuyuhan. Plataforma is iningaya. An mapakarhay ngaya an panggugobyerno, mapakarhay ngaya an gabos-gabos na kaikuan ngayang pakarayon digdi sa tuyang banwaan. Iyan po mga tugang sa indong mga posibleng madadangog na naman dyan. Kaya, pero piliun po ninyo. Kaya piliun man po tabi ninyo giraray. Takadakol kita na nabababareta ng mga nag-aambisyon na gusto po mag-mayor, gusto po mag-vice mayor. Ngunyan pigsusunusuan ngunyan mga tugang ang pagiging vice mayor. Kaya, kasi nangyayari po mga tugang sa lalo kang politika po digdi sa tuyang probinsya. So mga vice mayor mga tugang, isimirante, nagiging mayor automatic dahil pagal mga tugang, nagiging mayor. Kaya so iba mga tugang, nainggan nyo, maray kayo ngayon, magdalaga na mayor, vice mayor. Dahil kaso ngayon si mayor ngayon mahali, ako ngayon ang matuka. Yung pagkakainingan nito mga tugang, nangyayari po dito mga tugang sa tuyang probinsya. Lalo na, dahil nakita marayo. Sa probinsya po tabi kang Albay. Diyan sa Banwaan Candaraga, acting vice mayor ang nakatukaw. Pero hindi kitang masabi, sa liderato mga tugang ni Bob Magalona. Nahiling naman mga tugang sa iya po tabi, mga tugang na magagaya na programa po dyan sa Banwaan Candaraga. Kundi, ano daw kung malawak ang pagdalagan kayo bilang alkalde po mga tugang, dyan po tabi sa Banwaan Candaraga. Good morning tabi, Ma'am Nelia Marcaida. Salamat sa pagantabay. Salamat sa pagsabay ko nila pagkamami. Kaya, dyan po sa siyudad din Legazpi, silensyo pa, very silent pa mga tugang, konsisay mga tugang. Pero so, mga dati ata, iyo manggiraray ang madarulagan dyan. So dati nang nakalaban po ni Mayor G. Rosa. Sa Banwaan kan Santo Domingo, dahil pa po kita nakasaputan mga tugang na impormasyon kung sisay po ang malaban sa incumbent mayor. Pero gawan mga tugang sa nagmamawot mga tugang na magdalagan man alkalde dyan sa Banwaan kan Santo Domingo. Kung iyo man sa po tabi, gusto mo po tabi na magdalagan bilang alkalde, dahil na magparatago-tago, dahil na magparasagin-sagin pa. Magpabisto na, tangani po tabi, ngunyan pa sa naman, maaraman na po tabi. Tayo man sana. Minsan kaya, iyan ang nagiging kadaugan po tabi kan sarong kandidato. Matago-tago pa, iyo man sana. Kung iyo man sana ang kamautan mga tugang, malaban po sa pagka-alkalde dyan sa Banwaan kan Santo Domingo, maglantad na. Ngunyan pa sana po mga tugang, dahil naman ngunyan uso ang papalakoys-pakoys. Dahil naman uso ngunyan po mga tugang ang pasupog-supog pa. Ngunyan pa sana lumantad na po mga tugang, tangani lang mapag-atid-atid kan mga taga-Banwaan kan Santo Domingo. Mapag-alala na po tabi. Patay ma'am, difficile man na maluwas ka. Halimbawa pa, mahiling ka ngayon na ma-file ka sa imong kandidatura bilang alkalde. Pero, dahil ka nga ngayon dahil ka pa nga ngayon nagsisigmok lamang kung ay difficile po yan. Difficile po yan. Mas magayon, kung si man po tabi ang nagmamawot man dyan na magdalaga ng alkalde,
Sabi man kang iba, atatong ka man ngayon niya, nakangita, mas nasisibot ka pa. Uy, kay puhan po yan. Saro po yan sa estratehiyang dapat po tabi nindong gibuhon. Iya, nangunyan pa sana po mga tugang, i-ano na nindo, ang sa indong pangaran dyan, i-ano na nindo, i-front na nindo. Ano na ini? Ha? Ngunyan pa sana po mga tugang, magpamati na kamo kung ano po tabian sa inyong dadalaganan dyan. O, minsan, may ganahan ka kuta, kundi late nang na araman na, madalagan kang mayor, sayang. Iyaw, sayang baga. Bako sa pigbubutan, bako mga tugang sa papanginutan ko po tabi ka mo. Iyaw, dyan po tabi sa Banwaan kan Santo Domingo. Ano ngayon, butanti ka pa ngayon niling Santo Domingo? Iyaw, butanti pa ko din sa Santo Domingo. Kaya, aram ko dyan mga tugang, so iba na may maray mangkutang kamawatan, kundi sige pa ang tago-tago, sige ang iba mga tugang, sabi kang mga iba, abo mingaya kang mga pasagin-sagin. Gusto mingaya, kung matuman, tumumang. Iyo, taoto na ngayon, so kalaban, fight na ngayon ang pang-aradaw, fight na ngayon ang ano, fight na ngayon ang pasaring, sumato mga ngayon, dahil pa lamang. Pwede sir mangyari yan mga tugang, kang halimbawa pa, arog po kayan, ansay mo man na estratehiya, pero, dapat, sinto isigurado mga tugang, difícil pag mga tugang ang pagpapabisto sa mga butante. Iyan mga tugang ang dipisilon. Maski magayunan po mga tugang ang sentong kababutan. Pero kapag dai ka ng mga tugang nabibistaw o dai ka pabistado, difícil po mga tugang ang masabi, halawigon pa mangaya ang panahon. Halawigon pa mangaya ang oras to niyo para pag-urulayan iyan. Pero dai po tabi nindo na iisihan. Kaipuhan ang pagtanom po mga tugang, it takes time. Iyo, kaipuhan po dyan, kihalawig na panahon mga tugang, kangani na po kamo mabistaduhan. Iyo pa kung maniyan so, malibot kan sarong simana sa barangay, sa mga butante mo, makukuha mo na ang senda na tiwala. Sala po yan. Iyo, para sa kuya, sala po yan. Bako iyan so, oras na ngayon kikarampan yan, saka pa siya na malabo-labo. Sa hiling nindo, epektibo, magiging epektibo daw tabi yan. Kung ang kalaban mo, dakula, sa pagtubod ng sinda na ang pandiora, kaipuhan mong magpreparar para po sa dakulang laban. Iyo, kaipuhan mong paghandaan sa imong magiging laban dyan. Kaya, kung gusto mo na mapatumbaan sa imong kalaban, dapat ngunyan pa sana nag-iisip ka ng paagi kung paano mo mapatumbaan sa imong kalaban. Mapatumba in the sense, mga tugang na madaog po sa paagi kan buto. Pero kung nagtatago-tago, ay day po tabi iyan, magiging epektibo na estratehiya mga tugang. Kaya, iningon tayo sa nangyay sa pwede ngayon niyo, ikaman daw ngayaw, masyado ka namang hot. Iyo, sa filing mga tugang, pero ang gusto tong sabihin digdi mga tugang, ang pagtanong po mga tugang, kinakaipuhan po ning halawig na panahon. Dahil man po tabi, dahil po iyan madadara sa nagtanong ka nagtubo na ngaya, may posibilidad pa iyan mga tugang, na apod gini, ang sarong tinanong baga mga tugang, mas may tambo na, minsan mga tugang, nadidisquido pa. Kaya mas kinakaipuhan dyan mga tugang na magtanom ng hararom na ugnayan mga tugang sa mga botante. At ang iba man kaya, ang estratehiya mga tugang, kung noorin nga nag-ura na, saka pa siya na mapayong. Kaya, iyo man sa nabigihiling ka dyan mga tugang, kung gusto mo na banggaon ang salok mong kalaban, na aramo mga tugang na armado, kaya kaipuhan mo po mga tugang mag-isipan ng estratehiya ng paagi para ini po pero kung mabuntog ka sana dyan ng
basta-basta, ay wala po yan. Wala po yan yung epekto mga tugang. Wala po yan yung epekto mga tugang, lalo na po duman sa mga botante na gusto po nindangon yan pa sa na po tabi, namamati na po tabi ang ano nindo, ang presensya nindo. Nagpapatagamay bid na po ko na padiit. Kaya kung sisiman ang nagmamaot po mga tugang na mga ano dyan, mga kandidato po bilang alkalde sa Banwaan kan Santo Domingo, magluwas na po, magpamati na po kung gustong gumana. Kaya ako mga tugang personalmente, bako man ako sa lado ni Mayor Jun Aguas, dahil man ako nga ni bislado ni Mayor Jun na taga Santo Domingo. Pero pinihiling ko, difícil man mga tugang ini, difícil pang daugon ang mga agwas din po sa Banwaan kan Santo Domingo. Lalo na pigsasabi mga tugang na nakasandig ini mga tugang sa Haralangkaw, darakula po tabi ng mga kalyado. Kaya the best way mga tugang, duman po sa nag-ambisyon man, na maagaw po ang tukawan dyan sa Santo Domingo, magpamati na po tabi. Kaya, ngunyan po mga tugang, dawa gurano mo katali, dawa gurano kagayon ang sa imong intensyon. Kapag daigi po nakatatak sa mga tao, ang sa imo po tabi na pangaran, tiway ka po tabi dyan. Kaya, tiway po tabi dyan. Dahil nanggad po mga tugang iyan, mapait. Dahil nanggad mangyayari po iyan mga tugang, na sa ino po tabi na pinagkamautan. Pero, halin pa nga na nagpapamati na kamo, maski padit-diit mga tugang, marurumduman po tabi kamo. Kaya, dyan po tabi sa Banwaan kan Santo Domingo. Kaya, sige. Dahil po mga paano may magastuson man. Naturalmente, kapag kamo po tabi, kamo po tabi, nag-aspiral ki Halangkaw man na posisyon, kay puhan po tabi dyan, kay dakula man po tabi na budget. Kay puhan po dyan mga tugang, yung dakula po tabi na dakol na bala, nagagamiton po mga tugang. Kaya, kaman kaya nito, nag-iidali ka nata ngayon, may pigtaw kang budget. Bako sa siring po kaya. Ang pigsasabi na po dito mga tugang, tangani po na dahil ka masyadong magapatan, nagpapamati-mati naman ko ta na. Ayan, nagpapamati-mati naman ko ta na. Kung gusto mo na makaposisyon mga tugang, iyo man dapat gibukon dyan. Magpamati, irani sa tao, magrani sa tao. Kung iyo man siya ang target mo na, magtago-tago pa man. Gusto naman kita. Sige, 8 minutos, makalihis po ang alas 11 ng pagkamorning. Paano kayo na maluhay-luhay na kita mga tugang na mapaaram digdi po sa loob sa tuyang programa. Maduman ako sa mga kalyado ko mga tugang. Pag-urulayan may man so pag-find ko. Ma-file man ako mga tugang birang vice tanod. Ini mga tugang ano man sa nene. Abot gani. Ini mga tugang kumbaga pa-consuelo sa naban ko mga tugang. Sana day madagit so nag-aspirat man kumbaga sana maging paano hindi maging apod kani maging pambukas po sa indo na dapat ngayaman ang gadgari ngaya magtagatanong na kita ngunyan pa sa naman. Kaya kung gusto nindo magturong ko, kung gusto po nindo na sumalang sa laban, tadakulang laban, kinakaipuhan po tabi. Ngunyan pa sa naman po, pinaghahandaan na po yan. 9 minutos, makalihis ang alas 11 ng pagkamunay. Sa pangalan po, Kambilang Gapwersa, na Bicol Net TV. Siyempre sa Panginoon po, kansamuyang station manager, maestro, SM Nel Adtuon. Siyempre po, sa pangalan man po, tabi, kan sa indong, kan sa tuya po, tabing mga katuwang digdi po sa loob kan sa tuyang programa. Siyempre, ako man po tabi, sa indong nakasabay din iba. Ang nag-iisa, the one and only, ang lalaki po tabi na mahilig sa kay. Kung kiniste mga tugang, ang kasulog po kung may mga tultol na gibo, alagad kontraryo, kung may mga dispalinghadong trabaho. Kung kiniste mga tugang at your service, God bless Almighty, keep safe Bicolandia. Iringat po kita. Enjoy the rest of your weekend, midweek. Bye-bye. Bye-bye. Alat.
Kaiba, katabang, kasurog, asin panalmingan. Estasyong may tuyong makapagpabago, makatao, asin mairepresentar ang kada individual sa kabikulan. Lihitimong mga impormasyon na aga pa sana, dapat nang maaraman, dapat nang antabayanan, respetado, mapagkakatiwalaan asin subok na. Bicolnet TV, may panenintugan, daing kakampihan paduman sa progresibong kabikulan. Sa dilim ng kahapon, usbong ng liwanag sa atin ngayon, estasyong magmumulat sa Bicolano, magbibigay pag-asa sa ating puso. Sa Bicolnet TV, hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at para mismo. Marami nang natulungan, marami nang napagsilbihan, maghahatid ng karunungan, maghahatid ng katotohanan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Bicolnet TV. Kaiba, katabang, kasurog, asin panalmingan. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicolnet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide.